Stella, dat ik kan niet bieden, we kunnen we half uur. Spela! Skriva spela. Spela! Joo, se on. Ja sääks, kurva röntäs sitä. Niin for det. Nio per piede. Kuinka?
22 eða ekki? 75. 75.
Þetta var ekki verðlega. Jesús Kristur. Ég var að vinna, sko, ég var að píla í tölur, það var með hlutverk. Alltaf píla, ég var að vera leikur. Það er því faldur hérna á... Skal ég að reyna með í staðinn? Sex bara ekki, þú gerur svo hendur sér annars. Það er bara 16. Yes. Full, yes. Red. Red. Verður ekkert mikið næra þetta.
30. Parecchio, dimmi 3 per meno. Prendo ancora, sorry. No. Section.
have 3D shooter. Ja. 40 graden.
ég var að spila þannig, ég til, nei, jú. Mamma er í vatn. Þú veit hvað það? Jú, það er enda ekkert vatn. Ég ætlaði að fara með mér í vatn. Það er búið. Ég er bara að kontinja. Svo bara hvað fyrir þetta. Ég vil nokkra viðbót. Antara terus pada hari dia. Terus berarti.
Mikä olisi 50 sem pistää? 59 kommer. Siinä sitten. Jatsaks et? Sorry.
skrifa þér og Guðmundur. Það skrifa allir húsinu. Reynda verð til að vinningsprósent að vera herri. Með þið á spjaldina. Þú veist. Ég get ekki alveg. Ég get ekki hengt ennþá svona. Það er ennþá bara píluna. Sex frá þér. Sex frá mér. Guðni. Gangi verður.
Símann. Já, kendur þetta. Símann. Svona. Svo er þetta útsværu. Já,
Það setja bara stress á það. Klokkan 9 núna. Flugurinn er kominn. Þetta er hægt. Fyrirgeðu 90 þetta.
góð. Já, já. Það er búið þetta bara. Já. Gangi. Gangi vel. Oj. Flytja eftir. Gerum 40.
Þú veit, það er 98 þetta er. Já, þetta skrifa. Setting 54 eða. Setting 55 eftir ekki. Já, þetta er 20 og 30. Hvað er það? Þetta sett í útskotið, sko. Já, og þetta Nei, ég meina, takk fyrir. Gott að vera viss. Ég veit það. Ég bara nefndi ekki að hendi vitlaust aftur. Hólinn.
Föðumstu þig? Já, já, algjörlega. Ég sagði þetta við Stjána sig fyrir leik og Ég er klár fyrir það, ég var að Þetta er búl. hann var bara fyrir sig sko. Hver á að skrifa okkar? Hver er það? Valdur er Það mér í svona einu sinni. bara að byrja að bóla. Tökum þá 9 frá mér með þessu bálka.
52.
ár, þú byrjar að búla þetta. Já, hún getur samt klárað það við. Já, ég er búin að vera. Hér? Já, sorry, ég byrja bara. Ah, kasta bara okkur, þetta er tætt. Hver er ég bara næsta? Þú byrjar þetta.
48 þættir. Nei.
Ég fyrir það. Já, þú fyrir það. Ekki rétt enn hann. Nei. Klára leikinn. Það er bara fyrir leys. Það er svona svo leys. Takk fyrir Það er leys. Allt og mikið. Já, þetta var... No. Mercy.
70 bara.
eftir. 60 eftir. Hrönn, hvernig er staðan með mig í þessu? Ég gáði til. Þeir eru að fara að spila með. Þeir eru að spila hérna. Ég er að skrifa. Spurðu Örnu sko, þetta er flókið við mig. Þarna smá hérna. Guðinni og pappir eru. Leggja hluti að þetta er fæðreikur. Ekki hægt að það bara núna, hann er kom. Ég er bara að viss. Þannig að ég er svart. Það er ekki byrjast þú. Ekkert stress. Strákur. Það er sem næst. Ekki það. Aldrei.
Ég veit það, ég bara fara á blóðið og svo kemur ekki það. Mér finnst það svo sem alveg ágætlega gert. Þegar við vorum í byrjunni 2007, þá vorum við bara þetta göss. Bankarinn bara þessi búið að það.
En þú þarf ekki verið skilur. Við erum, sko, það privacy þarna er gerð.
Er það 1 og 4, 2 og 3 eða? Já, það er alltaf mútið fyrir viku. Það er ekki alltaf sama, 1 og 4 getur líka verið 1 og 2 og 4 annar fólk getur ekki. Sorry for that, yeah. Þetta er ekki samt sko, það er bara, finnum við alltaf hvað það er? Það er eitthvað vín. Það er ekki? Ljós á þessu spjaldi? Já.
Hvernig á?
Hún var í rauðu. Þú séð það í ríflæginu. Það kasti þetta aftur. Og hún fór í hérna. Þetta er þessi 180 spjöld sko. Kósi 4-0 Þetta? Já. Nei. Spjald 7, efra vatnið er að kúla. Spjald 7, hérna. Það eru gestina, skrifa. Var auðvitað að spila bara húraður í það er ekkert sett eitthvað sem eina eða enga þau vera nýja hefði Yes.
Unni. Gangi ykkur vel, strákar. Gangi vel.
120 gerir.
tókstu það? Já. Þetta var ekki bara. Skítur milli. Já, það er veit. Ég er svo fyrir sko. Ég gaf honum einn alveg bara. Bara trygg. Eitthvað sem maður á því gera bara. Orri á að vera þetta. Já, ég fæ ekki hérna stöðum hjá hann. Já, gleymdi ég að... Nei, Úr í var þetta þetta. er Það er ekki marga fyrir. Hvað er þú? Ég er alveg saman. Taka... Þú ert tilnefndur, þú stjórnar bara 6 bílur eða 3 eða? Tökur 6. 6. Ok. Góðan leik.
Já, 5.
Hvað er eftir? Hvað 18? Föstu þig. Ótta þykir. Þetta er simpelni. Jesus Christ. Þetta er 60. Okay. 61, það er rétt. Það er 99.
veggur að það var. Geggjaði veggur. Ég tók hann Ég klúðraði 11 bílum. Endaði 14. Ég átti að komast í 3-1. Klúðraði reynir alveg bara, alveg. Hann er bara grimmur. Já, ég var það. Byrja mjög, svo bara, búm. Þetta ekki bara alveg. Svo bara... Ég ætla að rögna í hann. Þú bara... Nei, ég hef ekki. Þú komst ekki 7. Hann er bara...
Saman
6 eða 6 komið ekki bara. Þessi gangi ykkur vel.
Ég var ekki viss hvað það var í hjólið fyrir mig. Það er ekki alveg. Nei, ég er ekki viss. Ég var með 22, 26 og ég var bara út af búinu, sko. Ég sé að klára, það hitti töfum. Það var í úrstæðarhúsi tónleikur. Það var á fótbolti. Þú ert skrifað, já. Skrifað þrjú. Þetta er sinn, henni. 68. Já. Það leikur.
Ég var bara ekki búin að hitta hún. Ég var bara ekkert í það. Nei, það var skemmtilegt. Næs. Einar er með mér.
6 ár. Já, 6 ár. Ég er bara Hvað stóð þér? 43. Ég sko, ég ekki segja svo. Þú ætti að byrja að búla. Þess vegna ræður þú hlutan. Þú maður taka 9? Já. 9 fyrir Kalli. Það er búið. Það er rautt. Ég held að rautt myndi fara til rauð. Það er ekki verið strafn. Game on.
74. 12 eftir. 14 eftir.
Það var allt út bara. Nei, óskotur þetta. Það er svona. Það er svolítið skor hjá okkur. Já. Það er úrslitaleikur. Það er svoleiðis. Það er bara henni. Ég er að koma að skrifa. Við ætlum að fá. Já, þú er að reykja á kaffi og bara góður. Ég ætla líka að fá pissa. Þessi ekki ánum með hana. Það er eins og þetta sé heima af ömmu. Á internetinu. Já, ég ætla bara að segja að þú varst að spjálka en ég er að segja það þóttu líka. Þetta er bara svona, það var einhver að tapa. Það er þannig. En sum liðin voru líka bara, þetta voru ekki heldur bara einhverjir. Já, Óskar, ég setti inn í litla. Já. Ég veit að ég er ekki eins skann. En þú þar bara. Höfðingja. Það er bara komið brott fyrir fótum. Ég ætla að pissa. Ég ætla að Björn alltaf er allan dag að skrifa. Það er fjörstinn að. Takk fyrir. Farið varlega. Ég er að koma Gunni. Ég er að vinna bara 7 tíma. Ég kast alltaf yfir því. Skúli. Þú ert bara að fara að bíða. 9 núna. Ég segi þú ert alveg að fara að bíða hérna, eins og veist. Þú varst ekki að skráði í eitthvað? Í þetta? Það er Akureyri næstum. Nei, 15 en að 17. Það er það verið. Nei, ég þarf þess ekki. Herru, takk fyrir kekkaðan dag. Það er þú víst. Takk fyrir að ég sjá það. 6 bara. Ég ætla að segja þetta. Það er ákveð að setja speklið hérna. Það er með þetta. Ég sé hvað það gerist.
Jæja, besta mín strákar. Það er skemmtun. Gangi ykkur vel. Takk. Fjörðu tveir. Sjötíu. 70. Já. Sjötíu þetta, Já. 70. Vá. Ekkur. Þetta var þetta fyrsti leikur. Já. Það var annar. Emmi. Ég byrjaði. Þú byrjaði leiknum sko. Þetta er 16 til þau.
Leggur. Þú spurði mig ekki. Nei. Þetta er ekki rétt að hérna. Á 58. Leggur.
leikur. Vel gert. Ég Þú mættir ekki. Ég mætti ekki til það. Það var bara alveg einn leikur hérna, einn maður. Þú ert ekki með ekki. Ég var ekki með. Var einhvern 80 að koma það upp á þurru? Já. Svo var bara ekki. Nei, svo ég búin að spila Kervíkir, það er bara statið. Það er tíma. Það er ótrúlegt. Ég tappa ekki ekki, sko. Nei. Ekki Þegar svo fjast einu sem við séð þá takk út þarna, fórst í doppul 16 í bara reyðfanda. Já, það er Og svo ég